San pli tarde, nou ouvrir Labib dan Actes des Apôtres. Lor tablo, mo ekrir kelke verse koumsa, Actes des Apôtres, sapit 9, nou get sa premie avan la. Sa verse nou pe lir la, pa les ou distrer dan okenn manier, okenn fason la. Sa verse ki mo pe lir la, se enn lexanp tip, enn model de Legliz de Zezi Kris. Legliz de Zezi Kris, se pa enn batiman, se tou seki ne de nouvo, ki aksepte Zezi Kris kom Segner, kom Sover dan lemond antie. Kinport ki lansegn nou ena devan. Me koz bann kikenn finn repanti sinserman, leker sanze, e mars avek Lesegner, ne de nouvo, nouvel kreatir an Zezi Kris. Enn imaz de Legliz. Kwak pli tar sa Legliz la pou gagn boukou persekision la. E la pou disperse tou. Me nou les get sa verse, Actes des Apôtres, sapit 9, verse 31. Ou trouv apre, ena bann gerizon, rezireksion, delivrans, boukou bann mirak. Alor, fer lalektir la, Actes des Apôtres, sapit 9, verse 31. L'Église était en paix dans toute la Judée, la Galilée et la Samarie, s'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur. Kouma nou dir ou, lakrint pa bizin gagn per, bizin respekte Lesegner. Mars dan so parol. Pa sorti andeor so parol. Pa sorti andeor so volonte. Pa sorti andeor so plan. Mars dan lakrint de Die vedir obeir Lesegner. Soumet nou a so parol. Soumet nou o Sintespri. Zot pe swiv mwa la, bann fami? Gloire à Dieu. S'édifiant, edifie vedir, kan enn Zwif oubien enn Grek lir sa, edifie la, sa, parfwa dan bann lansegn met réunion d'édification. Sa, nou bizin edifie, nou bizin edifie pou lezin lezot, edifie. Se enn langaz bann mason. Met brik lor brik, blok, nou met la brik, brik, bien blok lor blok. Vedir enn mezon an oter. Edifie vedir nou pe grandi an oter. Sa grandi la, pa vedir foli de grandeur, sa, non, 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 pa atansion. Donk, mo met enn tit la. Oui, grandir auprès de Dieu. Auprès de Dieu. Enn legliz ki an pe, toultan mo dir, enn legliz ki an pe, se enn legliz ki an ger. An ger kont lediab. Diab. An ger kont le royaume des ténèbres. Amen. An ger kont lepese. Wi. An ger kont lamaladi. Wi. An ger kont bann det. Amen. Me ou pa distrer la, hein? Wi. Napa okenn mo sape la. Sape. Ou tann sa mem parol parski mater. Wi. La, mo les Lesintespri kontrol reynion la, la. Wi. Mo pa tou ki mo kapav ekrir lor tablo. Non, non. E mem mo mesaz la, pa kapav ekrir tou ladan. Me sa, kan ou pe ansegne la, ena bann parol ki sorti. Zot pe swiv mwa, sa ki ansegne kone. Alor, konpran kouma mo dir ou la. Enn legliz ki an pe, se enn legliz ki an ger kont lediab, kont lepese, Wi. kont bann fos doktrinn, kont lamaladi, kont lapovrete, Wi. kont tou kiksoz ki kont Die. Nou, nou bizin kont sa bann kiksoz la. Pa kont dimoun, non. Ou pe konpran kouma mo pe dir la? Kan ou lir Ansien Testaman, Die ti prepar lager, al fer lager ar sa bann lennmi la. Wi. Malerezman, kan nou lir Deteronom sapit 2, kan Bondie dir al fer lager, zot al amenn, zot koumsa fer lager, prepar al fer lager. Le lider, li pa dir al fer lager, les mwa fer lape. Les mwa al parlmante. Les mwa al fer enn konpromi. Les mwa gete kouma pou ranz lesoz. Ou pa ou ranz lesoz par oumem. Prepar lager, Moiz ti al parlmante. Ti al parlmante, bann la sorti an troup pou lager kont li. Zot pe swiv mwa la? Konpran, ou pa lager kont ou vwazin, ou vwazinn, ou fami. E ou pa lager kont oumem. Wi. Konn ena dimoun pe lager kont zot mem. Samem ki Zeremi pou dir, il y a la guerre dans leur cœur. Wi. Me ou pa lager kont oumem. Detrir tou bann move zimaz ki ou ena lor ou. Swazir limaz de Die ki Die met dan ou lavi. Ou pa tann zot reponn la. Nou bizin an pe ant noumem. Nou bizin an pe avek oumem. Wi, la, Romin 5, nou resevwar lape de Die. Lape avek Die, lape de Die. Lape avek Die, lape de Die, lape avek oumem, lape avek lezot. Me enn legliz ki an pe, se enn legliz ki an ger kont lediab. Nou retir sa la, hein. Kont tou kiksoz ki vinn kont Die. E nou kontigne. S'édifiant, grandi, marchant dans la crainte du Seigneur, et elle s'accroît. C'est accroître, c'est accroître. Grandi. Et elle s'accroît, elle qui dit, c'est l'Église, hein. Oui. Et elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Saint-Esprit. Amen, amen, amen. Pa mwa, nou prese. Nou pa dir enn mesaz, bon, taler kan mo demann ki pou dir. Non, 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 nou bizin resevwar revelasion de Die. Ou bizin, kan ou sorti la, ou bizin resevwar laparol de Die. Pou permet ou grandi. Wi. Mo mank Pier la. Désirez comme des enfants. Mo met sa la, mo kapav dir enn avan, enn apre, ninport. Dan 1 Pier sapit 2 verse 2, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait pur et spirituel de la parole, wi, afin ki ou kapav grandi. Sa dile la fer ou grandi. Sa ki bann ti baba ki la, zot bwar zot mama. Wi. Pa ki zot bwar, zot, be nou, nou ne gran nou. Non, non, non. Wi. Mo tit se grandi opre de Die la. Wi. Pa lwin de Die, pa lwin de Die, pa grandi. Pa grandi. Lwin de Die, pa grandi. Grandi opre de Die. Opre de Die. So parol, so Sintespri. Amen, amen. Sa legliz la, ki nou trouve, elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Wi. Nou pou get kelke personaz dan laparol de Die. Nou ouver Labib dan Zenez. Pa bizin tro feyte ou Labib, Zenez, vedir komansman. Zenez, premie liv, dan sa 66 liv la, premie, Zenez, sapit 25, verse 27. Alor, mo konn trouv li, Zenez, premie liv. Dir avek mwa, Lesegner fer mwa grandi. Dir, mo grandi avek Lesegner. Par lasistans Sintespri. Amen. Koumadir ou dan lekol de Die la? Wi. Non, ou res ti baba toultan? Mo trouv bann ti baba, ti baba pe grandi. Mama donn manze. Mama pe donn manze. Pa konn manze. Apre, enn moman done, li trap kwiyer par limem. Wi. Trap kwiyer par limem. Lasiet la, la trap kwiyer la. Etan, kot kwiyer la sorti ar lasiet, vinn dan so labous, lamwatie manze inn tom anba la. Te, bann mama kone, te, li anvi manze limem la. Li avans, li avans lame mama la. Li pe grandi, li anvi manze limem. Wi, wi. Sa kone, kan li ankor ti baba, mama bizin bengn li. Li ena 15 an, mama bizin bengn li ankor la. Hein? Non, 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 li grandi enn tipe la. Zenez 25, verse 27. Ses enfants, CES. Ki zanfan pe koze la? Pe koz Ezaou ek Zakob, de frer. Ses enfants grandirent. Me twa, to bizin grandi, la, zanfan. Pa kapav res zanfan, bizin grandi. Non, ses enfants grandirent. Ses enfants. Zot inn ne, pa'nn koz, pa'nn koz zot ankor ti baba la. Vedir, ses enfants grandirent. Ésaü devint un habile chasseur. Ésaü devint un habile chasseur, un homme des champs. Mais Jacob fut un homme tranquille qui restait sous les tentes. Kisannla devint? Dan le verb devenir. Oh, mo sa prezan sa mesaz la. Sa ena bann nouvel revelasion, ena bann, papa, pran bann verse, kouma Bondie diriz ou dan fason la. Pa koz ou konn li, pa bizin pa konn ankor, bizin grandi ladan. Bizin grandi lakonesans. Taler mo pran enn verse Eklezias pou trouv tablo la. Bizin grandi dan lasazes e lakonesans de Die. Pou Eklezias, mo mete sa, sapit 1 verse 16, sa, si mo pa tronpe. Salomon, li dir, li rekonet, li grandi dan lasazes e lakonesans de Die. Dan les choses de Die, ou bizin grandi, sa kone ou bizin grandi dan les choses de Die. Pa kapav res ti baba tet pous toultan. Ou bizin grandi. E se Bondie ki fer ou grandi. E opre de Die ki ou grandi. Devin, vedir, devenir, vedir, ou pa koumsa ou ti ete. Dan Zan sapit 1 verse 12, à tous ceux qui l'ont reçu, ceux qui croient dans son nom, la parole de Dieu inn donn zot enn pouvwar pou devenir enfant de Dieu. Enfant de Dieu. Devenir, pa ti enfant de Dieu avan. Non. Devenir. Devenir. Devenir, vedir ou vinn sa ki ou pa ti ete. Pa ti ete. Sa mo pe koz dan bon fason pozitif la. Se zanfan grandi. Ezai devinn enn, dir avek mwa, abil. Abil. Ki sa dir abil? Enn saser, sa. Ferm sa mo, kone, par le Saint-Esprit, nou prepar bann mesaz. Dieu donn bann lespri de revelasion. Ki pa dir Ezai devinn enn saser. Ezai devinn enn abil saser. Petet kan li al lasas, sa garson la, kan li viz bann ser, li gagn zot an so ples, li enn saser, li. Me ki kone avan ti rate? Wi. Non, avan ti rate, ples la pas par isi. Konbien fwa nou rate dan nou lavi? Wi, wi. Non, zame nou rate lor kiksoz, non? Ah, wi. Si ou pa dir mwa zame nou rate, mo donn enn meday dor la, mo donn ou. Zame nou rate? Me ti rate avan, pou vinn abil, sa kone, enn moman done, ou zame rate. Pa kapav toultan pe rate mem, toultan ou enn rate, toultan ou enn loser, ou enn perdan, sa parski vainker. Kan ou rate, ou repran li, li pa vre. Devinn enn abil saser, ki fer li grandi. Dir avek mwa, kan mo grandi, mo pa rate. Rat benediksion Bondie, rat parol Bondie. Non, non, non. Ou bizin gagn abil. Mem Pol pou dir, mo priye pou Bondie donn mwa bann parol zis dan mo lavi. Zis. Bizin ena enn langaz, ena enn fason. Zis. Ena enn fason ki Dieu met bann parol dan ou labous. Zakob ti enn om trankil. Ki pa ti kapav tir bilan avan? Non, avan kan li zanfan. Ki pa kapav tir, ki pa tir bilan? Wi, wi. Ki pa, be, sa res trankil, kalm, ki fer li grandi. Grandi. Kan ou grandi, ou kapav kone, res dan le repo de Dieu. Wi. Res dan la trankilite. Amen. Res dan le kalm. Si ena kiksoz ki fer ou azite, kouma mor, Zezi ki pa to pe azite, to pe boul, an angle, upset, boulverse. Ki pa to pe azite, to pe inkiet twa pou nanye. Pou boukou de soz. Pa selman akoz ser la pa vinn donn li koudme pou fer louvraz sa. Pou boukou de soz. Enn moman done, sa lazita, ou grandi. Lazitasion la disparet. Pa pou enn wi, pou enn non, pran traka. Aret pran traka, pran kouraz, bann fami. Kan ou grandi, ena defi la devan nou. Ena. Ena sitiasion la. Mo get enn lot kalite lizie. Eski zot swiv mwa la? Nou pou dir kouma Zorobabel. Nou pou dir kouma Zorobabel, gouverner de Zida. Ki to ete twa gran montagn devan Zorobabel, to pou laplani. Pa koz ar montagn, sa Zezi Kris pran sa inspire. La kot lakrwa, pran lagrenn lamoutard, to dir montagn deplase, deplase. Apre, ena sikomor. Sikomor, enn pie ki anrasine later sa. So rasinn later anba later. Me Zezi Kris pran enn lexanp parski li ti devan sikomor. Zis lakrwa, pran kouma lagrenn lamoutard, to dir sa sikomor la derasine, derasine. Ki fer? Parski ou bizin grandi. Montre mwa kikenn ki bizin grandi la. Zot bizin grandi. Sa de zanfan la grandi. Toultan pou rate. Toultan dimoun la pou apel ou enn perdan toultan. Non, sa letiket la bizin desire. Vous êtes plus que vainqueur parski ou pe grandi dan Lesegner. Grandi dan lasazes, grandi dan lakonesans, grandi dan lintelizans, grandi dan lazwa, dan lape. Bann Tesalonisien, kan ou vinn 2 Tesalonisien, konbien lekran sa lor tablo? 2 Tesalonisien, premie let, Pol dir, mo'nn remark travay zot lafwa. Mo'nn remarke sa lamour ki ena lezin lezot la. Mo'nn remark zot lesperans. Li ti koz lafwa, li koz lamour, li koz lesperans. Premie let sa. Me kan ou lir deziem let, ki dir, zot lafwa inn fer bann gran progre. Zot lamour finn ogmante. Zot lesperans inn vinn ferm. Sa pou enn grandi la, li pa vre. So bann zanfan la grandi, li vinn abil. Parski pa toultan ou, Ezai, li toultan li fer lasas mem. Samem ki Zakob, ki pe res dan latant. Li pe medit les promesses de Dieu. Li pe medit bann parol ki so granper finn dir, Abraham, ki so papa finn kominik avek li. Lot la, la, li toultan li deor, li pe lasas mem li. Non, me sa, mo konpran sa fason la. Samem ki kan li retourne, akoz enn bol lanti, vann so drwa denes. Les nou get sa, kikenn ki apel Moiz sa. Ou trouv Labib an Ebre. Ena bann version pe ekrir an antie la. Ebre. Kan nou pou dan Ansien Testaman ankor, parski ena bann personaz, nou gete ki fer zot grandi. E kan zot grandi, ki sikse, ki viktwar zot gagne. Lerla mo ti dir ou, Salomon, dan Eklezias, dir, dan Ebre, mo dir ou la, Ebre sapit 11. Pou lir li apartir verse 23. Enn ti moman nou pou lir li. Lerla, mo met Eklezias lor tab. Eklezias, se Salomon ki ekrir sa. Anfin, Eklezias vedir le messager de Dieu. Eklezias vedir le messager de Dieu, oubien le prédicateur. Ena plizier bann definision Eklezias. Le mo Eklezias vedir un homme d'église. Un homme d'église, se sa le mo Eklesia. Eklesia, le mo grek vedir legliz. Eklezias vedir un homme d'église. Eski mo dir un homme de Dieu? Be swiv mwa la. Un homme de Dieu, une femme de Dieu, qui est dans la présence de Dieu. Le prédicateur, l'enseignant. Li dir, mo pe grandi dan lasazes, dan lakonesans de Dieu. Me samem Salomon dir kiksoz dan Eklezias sapit 10. Nou kone mo dir sa verse la. Eklezias sapit 10, verse 16. Samem Salomon dir, malheur au pays dont le roi est un enfant. Malheur au pays dont le roi, enn zanfan. Enn zanfan kapav diriz enn pei? Non, enn zanfan kapav diriz enn legliz? Aster, ou kapav enn gran zom, me ankor zanfan. Non, ou kapav enn gran zom, ou pran bann desizion koumsa, desizion koumsa, infantil. Bann zanfan. Infantil. Kouma zanfan, fer pran desizion kouma zanfan. Non, me ou grandi. Un homme de Dieu, quelqu'un qui prêche la parole de Dieu, se grandi dan les choses de Dieu. Ou pa vinn la rakont ou zed mo la, mwa. Donn la parole de Dieu. Malheur au pays dont le roi est un enfant. Si ena enn lerwa, mo ti dir ou sa. Li vinn lerwa, zanfan la, premie kiksoz, li ferm tou legliz, tou lekol ki ena. Apre, li ouver so lizinn sorbe. Non, me ena zanfan. Me aret al lekol, ena zanfan, li ankor al lekol. Apre, ena bann ki le dur chemin de, kouma le dur? Le dur chemin de l'école. Bann zanfan pe pran le dur chemin de l'école. Bann zournalis ki dir dur chemin. Ki dir ladan? Pe aprann, li grandi, al liniversite, li vinn lorea. Ki dir ankor? Nou bizin kontign grandi dan les choses de Dieu. E kan ou grandi dan les choses de Dieu, ou kone kot la ou grandi dan limilite. Limilite. Sa apel lestoma, non, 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 bien lor la, bann. Ti koze Zezi la. Un homme descendait de Jérusalem à Jéricho, tomba entre les mains des brigands. Kouma li desann, li tonbe. Desann, se lapant sa. Res dan Zerizalem, res dan laprezans de Dieu. Amen. Swa legliz, se kiksoz. Kouma li desann, li tom dan lame bann brigan. Brigan. Depouy li, demi mor. Erezman sa kikenn la pase, Samariten, ranpli de konpasion, ki enn imaz de Zezi Kris. Wi. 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 To souvienn sa, Moiz la? Ebre 11. Apartir verse 23. Eski nou pe dekouver noumem ki nou pe grandi? Amen. Non, eski noumem nou pe rekonet ki nou bizin grandi dan les choses de Dieu? Eski ou pou dir, mo pe priye, pa trouv nanye arive? Mo pe priye, mo koumans lapriyer, frer, mo kot sa plafon la rebondi. Parski ena kretien ki koz koumsa. Mo pe done, me akoz, me sa manier to koze la, li andikap twa. Sa manier to koze la. Samem ki Zob, Bondie dir ar Zob, to pe anpes tomem beni par sa bann parol la. To bann fason koze, Zob, to pe anpes tomem beni. Sa kone, langaz enn zanfan ek gran dimoun pa parey. Pa parey. Manier li panse. Samem Pol dir, kan mo ti zanfan, mo ti pans kouma enn zanfan, mo ti koz kouma enn zanfan, mo ti azir kouma enn gran. Mo abandonn les choses de l'enfant. Wi, wi, wi. Mo pe dir laparol de Dieu la, bann fami. Wi, laparol de Dieu. C'est par la foi, verset 23. C'est par la foi que Moïse, à sa naissance. Sa kone kan li ne pa le gran. Donk, li mete à sa naissance. Bena ti papa, pene la. Non, nesans. Pe koz gran dimoun la, gran zom la. C'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parski se enn lalwa ki paran ti done. Tou bann zanfan mal pran zet dan larivier. Setadir, zot Labib, zot trouve. Zot pe swiv mwa la, bann fami? Dan Exode, pou trouv sa. Sapit 2, sapit 3, sa, la. Mama la, par lafwa, bann paran kasiet li. Kasiet. Pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent. Sa se plan de Die, sa, bann fami. Avan Moiz ne, Bondie finn prepar li. Avan nou ne, Bondie finn prepar plan pou nou. Avan la fondasion di mond. Non, li pa ariv par azar, par koinsidans, par sans. Non, Bondie ena enn plan. C'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent que l'enfant était beau et qu'ils ne craignaient pas l'ordre du roi. Pa per lord lerwa, Faraon. Verse 24. Ant 23, 24, ena diferan, ena kiksoz arive la. Non, nesans, anfan. Apre ki verse 24? C'est par la foi que Moïse refusa. Me avan refusa, ki mete? An, sa grandi. C'est par la foi que Moïse, pa res zanfan la, pa res ti baba la. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, Wi. Li kapav pran bann desizion. Ou bizin, si ou grandi, ou bizin pran bann desizion de kalite. To pe tann ki mo pe dir la? Ou bizin pran bann desizion ki pa pou nwir ou lavi, oubien nwir lavi lezot. Wi. To pe swiv mwa la? Bizin, ou pe grandi, mo pe koz opre de Die la. Bizin disern bann kiksoz. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa. Dir avek mwa, refize. Refize. Ena kiksoz par lafwa ou bizin refize, par lafwa ou bizin refize, par lafwa ou bizin aksepte. C'est par la foi que Moïse, me ankor ti baba, pa ti kapav fer sa li. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé, nou pa rant dan bann detay, li grandi. Wi. Hein, dan Exode, nou pa al an detay. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Li refize. Ki pe refize? E verse 25. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu. Sa kone lepep de Die esklav sa lepok la. Li aimant mieux, li préfère être maltraité. Kwa ki dimoun kapav fer koz pa ki zot. Non, mwa, se pou Lesegner. Sa ki Bondie dir lor mwa, sa ki inportan. Mo pa aksepte bann letiket ki lediab pou met lor mwa. Ena kiksoz mo bizin refize par lafwa. Refize. Pa aksepte. Kan mo ti fer lekol biblik, mo ti met bann R. Refize, rezete, repouse, repantir, renonse. Mo redir, refize, rezete, repouse, repantir, renonse. Apre, ena kiksoz ki bizin resevwar. Eski ena kiksoz bizin refize, sa ki pa bon? Refize, refiz bann move konpagni. Sa, wi. Non, li vre, pa vre? Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs, Labib dir nou. Sa detin lor ou. Wi. Lakestion, pa mepriz dimoun, lakestion bizin refize. Labib dir nou, préfère, li di, être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Hein, la jouissance du péché. Le péché, ou rat Bondie. Wi, wi. Le péché dan tou so form ki ena. Wi. Ou sorti andeor plan Bondie. Ou kapav trouv li bon. Ena enn zwisans ladan. Ena enn lazwa ladan. Me li amenn nou ver laperdision. Li amenn nou ver lakatastrof. Li amenn nou, lerla ariv enn zafer, ou pa kone ki figir pou montre dimoun. Zot pe swiv, ekout mwa bien, bann fami. Ekout mwa bien. Zot priye, mwa osi mo priye. Wi. Li refiz pou et apele fils de la fille de Pharaon. Parski si ou lir listwar, Moiz pou vinn Faraon sa. Si ou lir listwar, kan ou lir li ant lelign, se Moiz ki bizin vinn Faraon apre. Me li refiz sa plan la, li. Non, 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 pa li. Parski Bondie finn prepar li kom liberater d'Israël. Zot pe swiv mwa la? Parski kan ou lir, napa okenn profet ki, bon, kan Lesintespri konpar Zezi Kris, li pa konpar Zezi Kris avek enn personn, li konpar Zezi Kris avek Moiz. Kwak Ezai, li pres laparol de Die, Zeremi. Me kan li konpar, dan Ebre sapit 3, kan li konpar Zezi Kris, kan dan Zan sapit premie, la loi vous a été donnée par Moïse, mais la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Li koz Moïz, li koz Zezi. Ebre, dir Moïz ti fidel dan lamezon de Die. Me Zezi Kris, li fidel kom Fis. Kan Labib dir Moïz ete lom le pli pasian de later. Sel profet ki trouv Die fas a fas, sa. Wi. Li parl avek Die kom enn ami parl a son ami. Akoz sa, kan mo tann bann kikenn, sa Ansien Testaman sa. Non, Testaman la ki ansien, parol la, li eternel. Zot pe swiv mwa la, bann fami? Li prefer, li rezet la zwisans di pese. Pa konsider, regardant l'opprobre de Christ. Petet dan linvizib, li finn trouv sa Kris la lor lakrwa, li. L'opprobre, petet laont, le mepri. Ki bann pe mepriz Kris. Zot pe swiv mwa la? Li trouve, me se la kiksoz. Comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte. Trezor Lezip isi, pese isi, laba, sa ki bon. Petet, kan ou gete, ou pa trouv, kan ou pe mars avek Lesegner, ou pa trouv nanye. Pa trouv nanye, tou sa bann rises de Die la. Tou sa bann bienfe de Die la. Sa ki, mo pa dir sa dan mo mesaz, Die pe koz avek mwa lor la. Lot avek Abraam. Wi. Enn moman done separe. Wi, separe. Me ki fer Lot separe? Li ena so troupo li isi. Petet li res tou kot montagn, apenn lerb la sorti dan ros, delo la pou dir ena inpe delo, kan li get laba, le Zourdin laba. Li get laba la, sa ki ena lexpresion, ailleurs l'herbe est plus verte. Ailleurs l'herbe est plus verte. Tou la, pou dir lerb la sot dan kwin ros. Pena mem delo. Bann berze Abraam pe lager so bann berze akoz delo, akoz mouton. E to bef finn bwar kot mwa la. E to mouton inn manz mo lerb la. Kan ou ti dir Bondie donn revelasion lor la. Nou gagn lager, kerel, bann berze la kerel. Abraam dir li pa bon nou gagn lager, nou bann frer nou. Fer separasion. Si twa ladrwat, mwa lagos, si mwa lagos. Fer separasion. Me ti bizin dir tonton, si mo'nn vinn ris, se gras a twa. Gras a twa. Si mo'nn vinn ris, se gras a twa. Ah, ti bizin dir sa, li fer separe. Kerel. Ki inn arive? Li pe get sa lerb la. Wi. Fer atansion, fer atansion. Kerel. Kan ou get lot kote laba, ou konn lerb. Mo pa koz bien patiraz la. Bondie fer nou kouma bann brebi asiz dan bien patiraz. Mo pe koz ayer, ayer. Amen. Oh, kouma sa fis prodig la, ti enn pei elwagne. Elwagne. Ti krwar label vi, ti krwar label vi. Elwagne. Label vi, hein. Non. Laba, mama, iliminasion. Ki fler, balon. Sa pe dir ou pa met balon, fler dan ou lakaz. Konpran ki mo pe dir ou la. Wi. Enn koze, enn koze, tout ce qui brille n'est pas or. Tout ce qui brille n'est pas or. Ou enn bout lor, kan ou get sa bout lor la, ki Bondie donn ou, kan ou fer sa, ou tann lingo lor lot kote laba. Dir, lingo lor. Mo zet sa lor ki Bondie donn mwa la, mo al met sa, se pa lingo lor sa. Enn fey tol, soley ki tap lor la. Tro tar. Ou ena de zwazo dan ou lame. Epi li pe rakont zistwar peti pouse la, li pe donn ou leson la. Ou pe donn mwa leson la. De zwazo dan ou lame, Bondie donn ou, ou tou sis zwazo lor enn brans. Dir laba pli boukou, ou larg sa de la. E kan ou ale pou marse sa, sis anvole, ou res nanye ditou. Perdi dan bwa dan laplenn. Sa ki ariv Lot, sa ki ariv Lot, ki ariv Lot. Li res so latant dan Sodom, li dan Sodom. Li andeor Sodom, so ka pli agrave, li dan Sodom, sa pou li. Konn so listwar. E so lafin, pa enn lafin, lafin Lot, pa enn lafin agreab sa, hein, ali. Kwak Pier pou pran enn exanp, et cetera. Me so lafin, kan li termine, pa agreab sa, hein. Ou trouv rises de Lezip isi, zwisans di pese, tou bann kiksoz ki paret agreab, ver agreab. Ou kit sa ki Bondie donn ou, ou al laba, ou perdi dan bwa dan lakour. Ou la, ou bizin mars so latet, ou bizin atak bann trafikan ladrog, ou kan may zot, bizin kouver latet. Akoz sa, nou bizin grandi dan lesoz de Die. Parski Labib dir nou, li ena lizie fixe lor larekonpans. Zot pe swiv mwa, so regar kote, lor larekonpans de Die, so regar pa fixe lor trezor de Lezip. Sa. So regar, so leker pa fixe lor trezor de Lezip, so leker fixe lor rekonpans ki Bondie, li pa ankor trouv li, li trouv li dan linvizib. Verse 27. C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte. E la kiksoz la kite? Dir avek mwa kite. Kite. Renonse. Renonse. Yes. C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte, sans être effrayé de la colère du roi. Me li grandi la. Wi. Car il se montra ferme, comme voyant celui qui est invisible. Sa mo dir ou, trouv les choses de Dieu. Li pa trouv trezor Lezip la. Li pa trouv lazwisans di pese, li renons bann kiksoz li renonse. Wi. Si Bondie pe averti ou, persiste. Wi. Ou fer krwar sa garson la, ou degringole la. Ou kone, se par lafwa ki li kit Lezip. Nou get verse 29. Apre 27 ki vini? Apre 27. 28. 28, me nou get 29, nou. 29. Apre nou get 28 la. Se par lafwa ki li kit Lezip. Sa nou lir la? Verse 29. Se par lafwa ki li travers Lamer Rouz. Gran zom la, bann kikenn ar li. Pa ti baba, pa zanfan ki pe diriz sa pep la la. Se par lafwa ki li travers Lamer Rouz. Dir avek mwa traverse. Travers bann eprev. Travers bann obstak. Ou kone kouma dir? Kan ou grandi dan lafwa, dan les choses de Dieu, obstak la pa pou gagn, obstak la non. Ou pou dir avek mwa David, dan Som 18, avek mo Bondie, mo fransi bann miray. Mo kit bann obstak deryer mwa. Lamer Rouz comme un lieu sec, tandis que les Égyptiens qui en firent la tentative furent engloutis. Bann ki pe pourswiv li anglouti, li travers lamer an sek. Lamer Rouz ekarte, ti kapav glise, glis lor, kouma apel sa, gomon, sek, sa se enn gran mirak sa. Me ki pe dir sa verse 28 la? An kit Lezip e travers Lamer Rouz, enn kiksoz zot fer avan. Sa kone, sa verse 28, li, verse 28, sa aksion la, li avan kit Lezip, li avan travers Lamer Rouz. Zot pe swiv mwa la? Wi. Sa verse 28 ki nou pe lir la, la. Verse 27, zot kit Lezip. Verse 29, zot travers Lamer Rouz. Me ena enn aksion ki Moiz ti bizin fer. Wi. Kifer li met li dan milie? Get sa, kont ou. Ki li fer la? Verse 28. Parski ti ankor dan Lezip la. C'est par la foi qu'il fit la Pâque. Vedir, tie sa agno la e pran so disan, pas lor lagno laport. Avan kit Lezip ki fer sa. Avan travers Lamer Rouz, ena kiksoz ki permet ou kit bann kiksoz ki kite, sa vers sa disan la. Pou travers bann obstak, pou ena kiksoz ki bizin renonse, abandone, tourn ledo, ou bizin lesan de Kris lakoz dan ou leker. Ou pe konpran lapanse la? Verse 27, kit Lezip. Verse 29, travers Lamer Rouz. Me avan kit Lezip, avan travers Lamer Rouz, ki zot inn fer avan? Tie lagno, pas disan lor linto laport, pas disan lor leker, pas disan dan ou panse, pas disan dan ou latitid, dan ou mantalite, dan ou leker, dan ou lavi mem. Lerla pou pran bann desizion ki bizin. Zot kapav konpran pwin de vi la? Lerla ou pou kone ki bizin renonse, ki bizin kite, ki bizin abandone, ki bizin tourn ledo, ki bizin aksepte. Sa disan la ki inn verse, permet ou fransi bann obstak. Sa ki Die revel mwa, lir verse 28 la apre. Aster la, pa sanz dan ou Labib, me si parey sa. 27, 28, 29. Mo lir 27 ar 29, me avan kit Lezip, avan travers Lamer Rouz, ena enn aksion fer, vers disan sa agno la. Fer lagno de Die, nou? Ki li mete la? L'aspersion du sang. L'aspersion. Sa ki Pier pou dir, fer l'aspersion du sang de Jésus-Christ par le Saint-Esprit. Saint. Ou tann pa la, bann fami? Ki personaz nou pe gete ankor apre Moiz? Salomon. Salomon, nou dir, grandi dan lasazes, lakonesans opre de Die. Si nou anvi grandi dan les choses de Dieu, res dan prezans Bondie. San negliz zot, zot pe kit lakaz, kit tou. Me non, nou kone ki langaz nou pe koze la. Atas ar sa Bondie la. Ena enn koneksion ferm ar sa Bondie la. Kot ou bizin refiz kiksoz, pa per pou dir non, kot ou bizin dir non. Personn napa soupi, personn pa dormi la. Kot ou bizin dir non, dir non. Kan ou bizin dir wi, dir wi. Sa kone sa ti rapel nou boukou bann kiksoz. Letan mo ti ekrir Labonn Semans, bien lontan konn res kouma. Pa ti kone pli tar, mo legliz Labonn Semans. Pa kone, kouma pa konn sa, mwa. Pa kone. Letan mo ti ekrir Labonn Semans, mo pe koz an 78 la. Ou kone kouma mo ti ekrir Labonn Semans? Mo ramas sa dan lari, frer. Kalandriye Labonn Semans, sa pena pey par pey, mo ramas sa dan lari. Labonn Semans. Mo get so ladres, mo ekrir. Ti pli konverti la. Ou gagn magazinn lor magazinn. Atann, mo pe pans enn kiksoz la. Mo pe panse la, mo dir ou la. Lerla mo dir ou, Moiz refiz les richesses de l'Égypte. Refiz pou et apele. Lezip dan so grander, Lezip sa lepok la, dan so grander, sa, hein? Lezip dan so souverennte, so grander, sa lepok la, pena okenn nasion kapav fer tenir tet a Lezip la. So lafors militer, plis ena so bann sorsie, so rises, so bann, sa ki ena bann medikaman, ena bann Ezipsien dekoupe, se koumsa bann konserve. Ena bann parfin, tou zafer. Ris, Lezip ti tre, tre ris. Sa kan zot ale depouy bann Ezipsien. Zot pa sorti ar lor, larzan. Lezip ti tre, tre ris. La, mo pe gagn panse la. Ekout mwa bien, bann fami. Mo kone kouma mo gagn panse pou dir ou li la. Se la, enn frer ti al an vakans an Izrael. Li lor so sale, lor so, kot li pe abite la, montagn la, bann mouton, et cetera. E li remark enn kikenn, li remark enn kikenn pe fer kiksoz. Li ena enn, kouma dir, enn bouk lapintir li. Ti vwa lapintir li, li pa bien. Avek enn pinso. Kone konbien tan mo dir sa la? Bien, bien lontan. Bondie pe rapel mwa. Sa kone Bondie rapel tou bann kiksoz. E mwa, mo kone pa Bondie rapel mwa kiksoz mo dir ou. Bien, bien lontan mo dir sa. Kiksoz ki kasiet pou vinn a la sirfas. Li trouv sa, enn kikenn avek enn, ti vwa enn bouk lapintir avek enn pinso, pe pas lor bann bros, pe pas lor bann tron darb. Li dan so leker, pe pas pinso partou, partou. Ki to pe fer sa? Pintir pie, pintir enn bout brans, pintir ros, lapel, ki to pe fer sa? Sa, to pe pintir ros? Non, non, se dimiel sa. To rapel, ti koz la, hein? Wi. Laparol de Dieu comme le miel. Comme le miel. Se dimiel sa. Ki to pe fer? Ki pe to pas dimiel lor ros? Ti pou may bann papiyon. Ki pou fer sa? Bann papiyon pou atire par loder dimiel. Be, bon, laparol kouma enn miel. Epi, bien, pran bann dimiel ki atir ou. Amen. Frer Philippe, ena ki kan rant dan laz ou ganase, ou pa ganase la ou? Non. Non, ou pa ganase la? Bondie pe rapel mwa kiksoz ki mo dir sa 25, 30 bann ane la. La, la, la. Se sa ki mo pe rapel sa, sa fer 30 bann ane, ki mo dir sa, se enn magazinn. Ki to pe fer, to pe pintir ros? Ki sa, dimiel sa, ki fer? Mo pou taler pli tar la, mo pas partou kot mo pas sa dimiel la, mo may bann papiyon. Be, ena dimiel ki atir ou, kas ladan. Wi. Mo ti dir, kouma ti may bann zanimo sovaz, al dan sirk. Mama dimoun aplodi, me pas dan lekran laflam, pa sa, lelefan lev lapat lao, lion pe sote, dan lafore ki may zot. Kouma may zot? Met bann piez. Dan sa mond la, ena boukou bann piez, bann fami. Sa ki mo pe dir ou la la, mo pe note mwa. Mo pe dir ou la. Eski zot resevwar parol la la? Si mo dir an angle, you get the point? Zot resevwar? Ankor ti pie, MUL, ti enn, met enn F. F. L. Sa lot, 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 lot. Sa nou trouve la, laba, wi, delo boukou, labondans par laba. Wi. Isi, ar Abraham la, avek tonton la, ena zis pavaz. Ena zis pavaz isi, lor montagn. Inpe lerb pe sorti, inpe delo pe sorti. Me kouma mo bann bet, mo bann mouton pou bwar? Wi. Me laba, les mwa laba. Laba, kan li al laba, li al laba, mem li res laba. Laba, mama. Papa, wi, bon, Abraham ti al delivre li, li delivre li, li pa pran leson. Delivre li, retourn laba ankor. Retourn laba. Ali, ou trouve. Vwala. Grandi dans les choses de Dieu. Ki lexanp nou pou pran ankor? Zot trouve la? La. David. David. Pa pou ouver Labib, pa pou ouver Labib. Mo pa ouver Labib toultan. David ti rekonet, dan to bonte, Segner, to lamour fer mwa grandi. Sa, David la, san pou pran enn medikasion, apar pou koz David. le ti David. A laz 16 an, li vinn enn Goliath. Laz 30 an, li vinn lerwa Izrael. Kwa ki fer enn betiz pli tar, li repanti. Wi, repanti. Veye, napa fer bann kiksoz ki la, ou bizin kasiet figir. Kiksoz dan teneb pou vinn a lalimier. Kiksoz ki kasiet pou revele. Wi. Sa ki ariv David. Fer kiksoz dan kasiet, pli tar sa revele. Me selman, toultan nou pa kapav koz lor betiz David. Non. Un homme selon le cœur de Dieu, sa, li vre, pa vre? Me nou bizin veye. Nou koz lor Salomon. Salomon osi, li fer bann betiz pli tar. Alor, nou pa get zis betiz la. Me la, li grandi lasazes dan lakonesans de Dieu, dan lintelizans de Dieu. Li ekrir Proverb, li ekrir Eklesias, li ekrir Kantik de Kantik. Wi. So lavi, nou trouv enn lavi pli ris ki ena, pli saz. E mwa, kan mo lir Eklesias, mo trouve, frer, ser, zot, pa kone si mwa, mo trouve, li repanti bann defo. Kan li ekrir, mo trouve, li repanti bann erer ki li fer. Sa kone kan enn repantans sinser, Bondie akeyir ou. Ou pe swiv mwa la? Yes, sa. Sa, nou bizin get enn kou sa. Mo ena letan demann, Zozafat. Ouver Labib dan 2 Kronik 17. 2 Kronik 17. Enn parti so lavi sa. Mo pa explik tou. 2 Kronik 17, apartir verse premie mem. La, mo pa met verse premie. Mo met zis verse 6. Akoz so leker grandi, me ou trouve ant de trwa repriz, li pou koze pou sa grandi la. Eski mo ase kler dan mesaz la, bann fami? Amen. Grandi dan le soz de Die. Ou kapav disern bann kiksoz. Ou kapav kone ki bizin refize. Par lafwa, li refize la. Pa par lafwa ou aksepte tou kiksoz, non. Par lafwa, Moiz ti refize. Pa ti aksepte kiksoz. Dan linvizib, li trouv Kris, trouv rekonpans de Die. Alor, nou trouve Kronik, 2 Kronik. Wi. 2 Kronik mem, mo dir ou la. 2 Kronik, sapit 17, verse premie. Lerwa Asa ti enn bon lerwa. Final, dan ler, parfwa li pa'nn konsilte Lesegner, li pa'nn sel kiksoz, pa fer nanye. Les nou lir so garson ki apel Zozafat. Nou, toultan kan nou pran Zozafat, ziska kan li gagn trwa lerwa la, non, pou li gagn viktwar. Ena kiksoz ki bizin fer. Tou kiksoz pa vinn dan dalo. Zot tann mwa la? Bondie pa enn mazisien. Bondie pa enn mazisien. Ena bann kondision. Ena kondision. Ena bann prinsip de Die. Ena. Josaphat son fils régna à sa place. Si ou pankor pe rod li, ekoute. Ou bizin amoure ek sa parol la. Josaphat son fils régna à sa place. Il se fortifia contre Israël. Sa lepok la, lepep ti diviz an de. Izrael ti pe fer bann kiksoz ki napa bon. Izrael ti 10 tribi Izrael. Ena 10 tribi an Izrael pe ador idol. Ena de tribi ki separe, se latribi de Zida e latribi de Benzamin, pe ador sa vre Bondie la. Wi. E kan ou lir Labib, tou sa bann lerwa ki de Zida la, zot, enn de rate ladan. Leres tou pe mars fidel avek Lesegner. Zot pe swiv mwa la? Me pli tar, zot vinn ini. Alor, parfwa nou koz Izrael. Sa lepok la, otan de Roboam, garson Salomon, zot ti separe. Alor, pe Zozafat la, rwa de Zida. Sa pa ti enn gran lerwa, lerwa Asa. Il se fortifia contre Israël. Il mit des troupes dans toutes les villes fortes de Juda et des garnisons dans le pays de Juda et dans les villes d'Éphraïm, dont Asa son père s'est emparé. Li koz bann troup, li koz bann larme. E pa panse osi zanfan Bondie, bizin vinn bann solda, hein? Taler kouma nou koumanse, kouma nou dir la. Enn legliz ki an pe, enn legliz ki an ger. Ou kone ou louanz, kan ou loue Lesegner, ou pa avoy bann fles lor lediab. Ale, Psom 150, Psom 150, nou pou trouve. Prepar bann lepe a doub transan. Pou atas bann lennmi avek bann lasenn feray. Kan ou pe loue Lesegner. Li met bann garnizon, bann solda. Verse 3. Leternel fut avec Josaphat. Kisa ki ti avek Josaphat? Leternel fut avec Josaphat. Ki fer? Ki fer? Parce qu'il marcha dans les premières voies de David. Vwa vedir semin. Son père, qu'il ne rechercha point les Baals. Pa sers bann Baal, bann idol. Li mars avek Bondie, Bondie avek li. Verse 4. Car il eut recours au Dieu de son père. Recours vedir li Li tou so ed, so sekour, li depann totalman lor Bondie. Ala ki savedir rekour, sekour, rekour. Li rekourir. Kan li bizin enn led, se ver Bondie ki li tourne. Ou pe swiv mwa la? Wi. Qui lui recourt au Dieu de son père, et il suivit ses commandements sans imiter ce que faisait Israël. Pa imit bann, Pol pou dir, pa imit le mal, imit le bien. Kontan zot la? Verse 5. E ou la? Pe swiv komannman Bondie, pe rod led de Die, ena enn koneksion ar Bondie, me Bondie pou afirme so rwayom. Taler nou trouve la. Taler la, Die rann nou ferm, nou pe tann mwa la, bann fami? Die rann Moiz so lavwa ferm. Pa per seki lerwa dir. Leternel afirmi la royauté entre les mains de Josaphat, à qui tout Juda apportait des présents. Ala bann amenn kado donn li. Kado. Et qui eut en l'abondance des richesses et de la gloire. Kouma sa Bondie, ris dan lazwa, ris dan lape, ris dan les choses de Dieu. Mem ena bann prezan, wi. Mem ena bann kado. Me ena bann prinsip, totalman la, bann fami, san kiksoz malonet. Die afirme, rann so rwayom ferm. Afirme le royaume entre les mains de Josaphat. Tou Juda aport bann prezan, ena an labondans bann rises de la gloire. Me verse 6, sa verse 6 la. Son cœur grandit dans les voies de l'Éternel, VOIES, dan prinsip, dan komannman Bondie, so leker grandi ladan, fer disparet bann idol. Apre, nou trouv ki fer, verse 7, verse 8. La troisième année de son règne, il chargea ses chefs, Ben-Haël, Abdias, Zacharie, et cetera, et cetera, Michée, d'aller enseigner dans les villes de Juda. Kouma li fer? Li avoy zot al ansegn laparol de Die. Verse 8, li anvoy tou bann Levit, ena sakenn zot nom ladan la. Met trwa fwa met ansegn la. Verse 9, ils enseignèrent dans Juda, ayant avec eux le livre de la loi de l'Éternel. La pa rakont zistwar. Sa bann Levit la, bann saserdot, al partou dan lavil, al ansegn laparol de Die. Laparol de Die. Li remete, ils enseignèrent parmi le peuple. Tou bann dimoun lezanviron per li. Tou bann rwayom alantour per li. Ki fer? Parski Bondie avek li. Personn pa fer lager avek zot la. Non. Verse 11. Ki sa? Tou Juda, so pep donn li kado. Non, pa sa nou trouve la? Prezan, grann rises, gagn laglwar, laglwar de Die ki dan so lavi. Aster la, zot kone ki amenn kado? Bann lennmi Izrael amenn kado. Kan ou lir Labib, sel landrwa kot bann Filistin amenn kado sa. Filistin li ravaze li. Filistin li ravaz partou. Dimoun ki pa kontan ou la, li vinn pou donn ou kado. Dan mo lavi, sa arive sa. Donn Philip sa trwa semiz la. Semiz nef, made in England, silvouple. Kan Moris, mo ti pou kontan. Trwa semiz nef. Trwa semiz nef. Enn kouler ble, enn kouler ver pal, avek enn kouler krem. Bann kouler ki mo kontan. Kwa tou kouler mo kontan. Made in England. Donn Philip sa trwa semiz an kado. E sa mem dimoun ti pe kritik mwa partou. Bann Filistin aporte a Zozafa de prezan, enn tribut an larzan. Ou sa tou Filistin done, Arab ki ena, Arab amenn mouton, tou, 7700 bouk, 7700 belie. Verse 12. Sa fini, pli pe fini la. Kan nou pe rann gras, nou konn fini. Verse 12. Josaphat s'élevait au plus haut degré de grandeur. Ki nou lir la? Non, li elev par limem, li? Non, li elev par limem. Me pa pe obeir laparol, li pa pe aport ansegnman dan tou lavil, li pa pe mars dan lakrint de Die, li pa fer volonte Bondie. Tou pe beni li, mem bann lennmi pe vinn beni li. Josaphat s'élevait au plus haut degré de grandeur. Li batir bann lavil, li batir bann sato, li exekit boukou bann travo, e li ena bann solda vayan pou dan so larme. Li pe grandi opre de Die. Grandi opre du Seigneur, bann fami. Grandi opre so parol. La, sinpleman, mo pou donn mwa 2 minit avek ou. Ouver Labib dan Nouvo Testaman. Termine la. Lik sapit premie. Sa verse ki bizin. Taler, de trwa verse, mo fer ou note, sa ki pe note la. Parski mo kone mo bizin arete. Si ou pe ekrir, si ou pe ekrir, not sa, Filipien sapit premie, 6 a 11. Filipien sapit premie, 6 a 11. Grandi dan lafwa, grandi dan les choses de Dieu. Sa Bondie ki koumans kiksoz dan ou lavi la, li ena tou pouvwar pou kontign li akonplir bann mirak dan ou lavi. Me apre, koz la, grandi dan lafwa, grandi dan la connaissance de Dieu. Grandi dan lamour de Dieu. Ou pe ekout mwa la, bann fami? 2 Korintien 10, 15. Lafwa pe ogmante. Pe vinn gran dan lafwa, dan les choses de Dieu. Zot pe tann mwa la? Amen. Grandi dan lafwa, grandi dan les choses de Dieu. Bondie prepar bann mirak pou zot. Bondie ouver bann laport pou zot. Amen. Kouma sa, sa pa gagn bann viktwar? Kouma pli tar De Kronik 20, tou trwa larme marye pike? Parski ena garson la, li ena enn bon dosie devan Bondie. Wi. Lakestion ki prepare avan. Anfin, sitiasion, par exanp, kot pa al sove, pa al sove, non. Fer fas sitiasion, li gagn viktwar. Enn moman, enn fras konsa, li gagn per. Apre, li al retourn ver Bondie. Trwa larme. Zot pa bizin lager, lwe Bondie, ador Bondie, tap sinbal. Wi. Bondie donn zot. E rises ki ramase, wi, trwa zour ramase. Sa ki kite pli boukou. Rises ki kite pli boukou. Mo dir, Segner, ki sa bann rises ki kite la? Bondie, pa se pou twa sa, se pou lepep de Die sa. Al pran, li sra pou sa, kit sa laba. Lik sapit premie, Zan Batis. Ou ti kapav dir li sa, Lik sapit premie, verse 80, sa mo note la. Levanzil de Lik, sapit premie, verse 80. Al lir bann verse avan, dan lakaz. Zot trouve verse 80? Oh, lanfan. Dan Lik lanfan. Amen. Taler nou trouve se zanfan grandi dan Zenez la. Oh, lanfan krwase. Sa krwase. Grandi. Grandi. Li res zanfan mem. Et se fortifiait en esprit. Elle demeura dans le désert. Ena pli zanfan la. Jusqu'au jour où il se présenta devant Israël. Ena enn ler ki prezant devan lepep. Ena enn ler ki koumans pres laparol de Die. Tou kiksoz ena enn moman. Zot pe swiv mwa la? Pa fer kiksoz avan ler. Grandi. Ena kiksoz ou pa kone, ena kiksoz ou bizin aprann. Non, zot pe tann mwa la? Zan Batis sa. Me nou get Zezi Kris, li, Lik sapit 2. Zezi Kris sa pou la. Nou lir verse, apartir verse 39. Lik sapit 2, verse 39, apartir verse 39. Anfin, 39, 40. Lorsqu'il fut accompli tout ce qu'ordonnait la loi du Seigneur, Joseph et Marie retournèrent en Galilée, à Nazareth, leur ville. Verse 40, ki mete bann fami? Lanfan grandi. Ale, mete lanfan ankor. Lanfan krwase. Zan Batis, pa met sa pou Zan Batis la, sa pou Zezi Kris la. Oh, lanfan krwase, se fortifiait. Laba, Zan Batis mete fortifie an lespri. Il était rempli de sagesse et la grâce de Dieu était sur lui. Sa ki nou pe lir la? Amen. Lanfan Zezi. Lanfan Zezi, wi. Pe krwat, pe grandi, pe fortifie, rempli de sagesse, et la grâce de Dieu était sur lui. Verse 52. Sa kone ant verse 40, 52, ena boukou letan pase la. Verse 52. La, apre lot, ena 12 an la. Me sa kone, apartir 30 an, koumans pres laparol de Die. Wi. Verse 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature. E li res ti pouse? Non. Non, li res ti pouse la, an statir. Statir. Ah, sa se enn pe pou, pa pe dir sa pou la, hein. Devlope. Par exanp, ti priye pou enn frer. Bien long. Mo gran frer ki ena bol mwa la. Mo ti pe eksplik koumsa, sa ki ena, ti pe eksplik koumsa, parski long. Mo gran frer ena bol mwa. Mo dir, ou ena enn gran frer la, wi. Mo dir, ou gran frer la ki depas ou. Mo fer enn ti plezantri, li riye, riye, riye. Parfwa, ena soler, fer plezantri, soler, non, hein. Mo dir, ou gran frer la, ki longer li ete ankor, sa longer ou ete la? Li riye, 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 sa riye la, pou gerizon, parfwa sa. Wi. Li ti long ase, mo dir, ou gran frer la, ki longer li ete ankor? Sa kone ou bizin grandi. Pe grandi spiritielman la, grandi an statir osi. E apre, li mete an gras. Wi. Apre ki? Devan Die, apre devan ki? E devan lezom osi. Lezom osi. Bizin grandi devan Die, devan lezom. Amen. Bizin enn bon temwagnaz devan Die, devan lezom. Ou bizin grandi an statir osi. Grandi dan les choses de Dieu. Zot pe swiv mwa la, bann fami? La, mo pe aret la mem la. La, kan ou al lir kot ou, al lir sa, Filipien, al lir Pier, al lir Samuel. Mem kan ou lir Samuel la, mem kitsoz ki mete pou Zezi, mem kitsoz pou Zan Batis, Samuel grandi opre de Die. Samuel grandi opre de Leternel. Samuel resevwar laparol de Die. Samuel profetize. Samuel, so mama kisannla? Se Ann. Kot li grandi, ki mama ti amene? Si mo donn sa zanfan la a Die. Prezant li a Die. Li res, li konsakre a Die. Konsakre a Die. Samem ki pa ti rekonet lavwa Bondie avan. Wi. Kan Bondie apel li, Samuel, Samuel, wi, Samuel. Li al ver Eli, le sakrifikater. Li apel mwa la, non, mo garson. Al dormi. Kri deziem kou, pa konpran. Wi. Parski ankor kone sa lavwa la. Wi. E apre, konn lavwa la tre bien, mersi, hein. Kone. Lerla Eli, le sakrifikater, li kone se Bondie. Li, mo garson, kan ou tann sa lavwa la, dir, parl. Parl. Parl, Leternel, car ton serviteur écoute. Écoute. Vwala, bann fami, mo aret la mem. Amen. Dir avek mwa, o nom de Zezi Kris, mo bizin kontign grandi dan les choses de Dieu. Mo met deryer mwa tou bann soz di pase. Mo bizin kontign fortifie, grandi dan lasazes, dan lakrint de Die, dan lintelizans, dan lamour, dan laparol de Die, par lasistans di Sintespri. Amen. Bann met debout, nou sant enn kantik, bann.